Kingusinnerusukkut. Kan du bare komme med, ja, bare kom her og party. Du skal ryste din krop, du skal ryste din mund, din body. Soorlu assersuutigalugu qanittumi atuarnitsinni, ilinniarnitsinni statistikkini tunngatillugu. Soorlu naatsorsueqqissaartarneq tunngatillugu, aperineqarpunga kalaaleq kinaana. Apeqqut siulleq aallartinnissavarput. Inuup nammineerluni kinaassusaa pillugu oqaaseq kinaassuseq sammineqaraangat inuup taamaannerata pilersinneqarnera sisamanik immikkoortanik agguataarneqartarpoq. Siulleq, kinaassuseq uanga, inuup pissusivia avataaniit sunnertinneqarpallaanngitsoq, inuusuttuaraanermi kinaassuseq uanga unammillertittarpoq inuusuttup kinaanini inuunerminilu sunissi paasiniarnerani. Kulturikkut kinaassutsip oqaluuserinerani kalaaleq kinaanersoq Nuummi Ilisimatusarfimmi inuiaat piorsarsimassusaat oqaluttuassartaallu pillugit ilisimatusartut oqallitsippagut. Kalaaliussutsimik aamma una eqqarsaatigisariaqaratsigu soorlu kalaaleq kinaagami. Ila. Kinaana kalaaleq. Qanoq isikkoqarami kalaaleq. Soorlu atuarnikuusatsinni aamma eqqaavaa ila Hans Lyngep allassimasaa taanna AG-mi qanga allaaserisimasaat kalaaleq kinaagami. Taava tassa taamani oqallinnermi ila pingaartittorujuusimavaa kalaaleq piniartuuvoq. Taava sinneri ila. Soorlu oqallinnitsinni taakkua ila eqqaallattaasarnikuuagut assigiinngitsut. Kalaaleq kinaagami ila. Qanoq ittuugami kalaaliussutsimik misigineq. Tassa taanna piffissap ingerlanerani inissiisarneq. Imaakkuit, imaakkuillu taamaattuussaatit. Tassa kinaassutsit ima ittuussaaq. Taava piffissap ingerlanerani taanna aamma allanngorartarpoq soorlu piorsarsimassutsip kingunerisarpaa allanngorarneq. Massakkut piniartuusariaqanngilagut ila. Kalaaliussagutta. Suu. Uanga kalaaleq inissittarpara manna pingaarnerpaassooq imaattoq. Oqaatsitigut paasisimasaqaassuseq. Oqaatsitigut paasisimasaqaruni taava ileqqut ingerlateqqitat angajoqqaatsinniit aanakkutsinniit tamakkuninnga ingerlatsisut. Uanga taamani isigisarpara kalaaleq. Kisianni kalaaleq aalisartuusariaqanngilaq piniartoq, kisianni ullutsinni malinnaasoq aamma. Aamma imaanngilaq kalaallisuinnaq atussasoq. Uanga taamani isumaqarpunga. Aappaat, inuttut kinaassuseq kinaassuseq uangamut assingusinnaavoq ilisarnassutsit piginnaasat sapinngisat pissuserlu sammineqarlutik. Inuiaqatigiit akornanni ilisimaneqassutsit inuttut kinaassutsimi pineqarput. Massakkut isiginnaartutsinninngaanniit apeqqutigineqartartut sammilaassavagut, paneelitsinniittullu ukuupput: 28-nik ukiulik Maasi Pedersen rappertartuuvoq, siullermik Proseccimi takusalerparput, Taatsi Kunullu peqatigalugit meeqqanik sumikinninnermik rapperlutik nunarput tupatsikkaat. Maasi nammineerluni aamma nuussiornikuuvoq, massakkullu aappanilu erneqarput tallimanik ukiulimmik. Erinarsortartoq Kimmernaq Kjeldsen 32-nik ukioqarpoq, 2006-imi Nuuteeraq tunissut saqqummersippaa. Kimmernaq erinarsortartuujutigaluni timmisartuni saqisutut sulisarpoq. Nunatta isiginnaartitsiviata isiginnaagassiaa Qullissara Kimmernap peqataaffigaa nunarpullu tamakkingajallugu angallateqqammerpaa. Kimmernap isiginnaartitsisartoq Miki Thomsen ukiut tallimassaat aapparaa. Nipilersortartoq isiginnaartitsisartorlu Angunnguaq Larsen 36-nik ukioqarpoq. Chilly Friday-mi guitarertutut ilisarisimaleqqaarparput, maanna nipilersoqatigiinni assigiinngitsuni guitarertuusarpoq. Isiginnaartitsisartutut Eskimo Weekend Nuummioq Borgen Qaqqat Alannguilu peqataaffiginikuuai. Angunnguaq ulluinnarni Katuami sulisarpoq, arnaatinilu marlunnik paneqarput. Tikilluaritsi. Qujan. Qujanaq. Apeqqut siulleq aallartiinnassavarput. Asasarlu avissaarnermi allamik ingerlaannaq naapitsineq asanninnivimmik asanniffiua? Ingerlaannaq ingerlariaqqinneq imaluunniit naapitsineq qanoq isumaqarfigaasiuk? Aperisoq. Uanga upperaara taanna qanorluunniit nammineq misiginikuugakku. Aappaqaqqamillutit aappartaaqqinnermi asanninneq ilumoortuusinnaavoq. Aamma apeqqutaavoq kina naapinnerit. Kisianni una soorlu aappaqaannaavinneq. Ila. Aappaqarputit, taava aappartaarniapallak, taamatut kisimiinngisaannaavillutit aamma taanna allaavoq. Taava allamik ujartuinerup immaqa qallunaatut taasarpaat afhængighed asanninnermut, taanna aamma allaavoq. Kisianni upperaara asannilertoqarsinnaasut taamatut ingerlaannaq allamut. Suu. Ilumoorpoq. Suu, taamaattoqarsinnaavoq. Kisianni ilai oqartarpoq. Uanga nammineq misiginikuunnginnakkit. Kisianni oqartarpoq soorlu qimakkaanni taava soorlu allamik naapitsigaanni taava taanna soorlu annaasaqarsimagaanni taarsiutigigallaassaannarlugu tassami taamaariasaartarpunga. Tassa aamma kisianni pingaaruteqartarpoq aamma ilaatigut kisimiilaarnissaq. Ila soorlu ukiorpaaluit aappaqarsimavutit. Taava qimappusi. Taava nutaamik aappartaarputit ingerlatiinnangajak. Taamaattoqarsinnaavoq ila asanninneq nalunartuugami. Kisianni aamma pingaaruteqartarpoq aamma kisimiilaarnissaq imminut malugaluni. Tassami. Ila ingerlatiinneq allamut saakkaluaruit aappaalerlusilu ila taava illit imminut maluginngitsoorlutit. Taamaallaat aappartaap asanninnera ila malugalugu. Imminut aamma asanissaq taanna pingaaruteqartorujussuugami ila, tassami. Imminut malugilaarlugu kinaavunga, suniartunga aana. Ila, taama. Torrak. Imaassinnaavoq aamma aapparisaa siulleq asanninniviusimanngitsoq taava qimakkami allamik naapitsigami asannilivilluni aatsaat. Tassa asanninneq nalunartuuvoq. Ja. Taamaasilluta immaqa akitsuutissarsivugut. Akissut imaappoq asanninneq nalunartuuvoq Angunnguaq oqarneratut. Aappakkoq qimaqqammerlugu ingerlaannaq aappartaarneq ajortuujuaannartariaqanngilaq, imaassinnaavoq asanninnivik tassa takugit. Kisianni aamma mianerisassaavoq aappakkumiit aappamut nutaamut ingerlaannaq piuaannarneq. Tassa ulorianarsinnaagami imminut asanninnermut tuninngitsoorneq taavalu immaqa qaangerluannginneq. Qaangerluannginneq taanna atorneqartoorsinnaalluni taava nammineq mianeriinnartariaqarpoq. Kisianni imaassinnaavoq asanninnivik tassani naapikkit. Pingajuat, inoqatigiit akornanni kinaassuseq tassaavoq inuit akornanni namminiussutsimik pilersitsiniarneq. Inuit allat qanoq isiginninnissaat paasinninnissaallu qanoq kissaatiginerlugu imminut inissinneq. Soorlu assersuutigalugu qanittumi atuarnitsinni, ilinniarnitsinni statistikkimik tunngatillugu. Soorlu naatsorsueqqissaartarnermut tunngatillugu aperineqarpunga kalaallit kinaagami. Ila. Taavalu naatsorsueqqissaartarneq aallaavigalugu. Naatsorsuiniaraangami. Taava kalaaleq, Kalaallit Nunaanni najugalik. Angerlarsimasutut maanngalu najugaqavittutut allattorsimasut kalaallinut naatsorsuutinut ilaasartut. Tassa imaappoq. Qanorluunniit isikkutsigut assigiinngikkaluarutta. Qanorluunniit oqaatsitsigut assigiinngikkaluarutta. Maani Kalaallit Nunatsinni allattorsimaffimmi allattorsimavugut najugaqartutut. Taava kalaallisut naatsorsuunneqassuugut kisitsisitigut. Kisianni aamma allatigut immaqa ilaatigut allatigut misigisimasoqartarpoq. Soorlu uanga maluginiartarpakka nammineq soorlu maani, soorlu inoqatikka isigissagukkit. Taava ila kalaallisut tamakkiisumik oqalussinnaanngikkaluarlutik. Kisianni oqartarpoq misigisimallutik kalaaliullutik. Taava una uanga una atorneqarsoraara massakkut qamuuna misigissuseq apeqqutaasoq. Kalaaliuvunga taanna. Taava naggueqatitsinni takusigaangatta. Soorlu naggueqatitsinni maani takullattaasarpugut, maanngarsimasut. Paasisarpagut maaniittut kisianni toqqaannarlugu takusinnaasanngilarput assigiinngaaratsigu uagut ila, isikkutsigut. Taava misigissuseq aamma allat tassani misigissuserisarpisiuk ilissi? Naapitsinermi. Soorlu isuma eqqarsaannartarpisi, tassa allatulli qiviaannartarpagut ila imaluunniit uagutsitut, uagut kinaassutsitsinnik nakussatsitsisutut misigisarpisiuk imaluunniit qanoq? Uanga nuannaartarpunga tassami naapitsigaangama oqaloqateqarlungalu. Soorlu naggueqatigut imanna attavigisorsuunngikkaluarlunga kisianni kulturitsigut assigiissuteqaratta ila. Soorlu illartarneq imaluunniit arlaatigut oqaluttuatoqqat. Assigiissuseqaratta arlaatigut uanga nuannaartarpunga naapitsigaangama taamani. Taavalu eqqarsarlunga taamaattoqarnerussagaluarami Kalaallit Nunatsinni. Tassa qaqutigoorput, ila qaqutigoortarput naapittarnerit. Tarrarsorfigisarlugit imaattoq. Nuannertarnermi. Sisamaat. Inuit ataatsimut kinaassusaat inuttut kinaassutsimi inoqatigiillu akornanni kinaassutsimik imaqarpoq. Inuit ilagisartakkat aqqutigalugit pilersinneqartartumik. Inuit ataatsimut kinaassusaat inuiaqatigiinni ikinngutigiikkaanni inissaqarniarnermi akuerineqarniarnermilu pingaaruteqarpoq. Apeqqutit apat. Una takilaarpoq. Hej, uanga Arnaavunga, 27 ukiulik, marlunnik meeraqarpunga, meeraqarfigalu najorpugut. Uangalu misigivunga qimakkusullugu, meeqqakkalu aporfigisarlugit. Imaakkami inooqatiga allalereriartarpoq, uangalu isumakkeerfigiuarlugu. Kisianni timiga akerliusarpoq, uangalu ungasilliartorlunga isumaqarpunga qimaannarutta ajunnginnerusoq. Ilissimita qanoq siunnersuisinnaavisi? Uanga nammineq meeraqarpunga marlunnik, pingaaruteqartorujussuuvoq meeqqanut angajoqqaajulluni misigissutsikkut qanoq ilivitsuunissaq ila. Meeqqat malussagisorujussuugamik aappaa anaaneq ataatarluunniit misigissutsikkut ajulaarpat meeqqamut aamma sunniuteqartarami. Taava tassa siunnersorusussinnaavara qimallutik. Tassami nammineq oqarpoq ila timaata akuerisinnaanngikkaa qamuuna aappeeraluarluni. Meeqqat qaqugulluunniit malugisarpaat uummat arlaatigut uumalliuaraangatta. Taava tassa siunnersorusuppara ila meeqqat pinerullugit ataatsimooruluarunik nuannaarnatik inuullutik, kisianni avissaarlutik tamarmik nuannaarlutik inuullutik ila. Meeqqanut sakkortulaassooq kisianni uanga isumaqarpunga taamatut pitsaanerussasoq. Uanga taama isumaqarpunga ingerlariaqqinnissannut qunugisariaqanngikkaa ima aamma meeqqat piinnarlugu ataniarsarissanngitsut, pilluanngikkunik meeqqat aamma pilluarnerulernavianngillat. Suut tamaasa malugisarpaat meeqqat. Silatoorujussuupput. Taava ingammik aamma mikinerani sunnertigisorujussuupput. Taava soorlu aappariilluta ajorsimagunik qimakkunik ingerlariaqqikkunik meeraasut imaanngilaq qimakkunik ataatartut takusarnavianngikkaat aamma takusarsinnaavaat. Tassami oqaloqatigiissutigilluagassaaq immaqa. Suu. Taava meeqqat sakkuuneqassanngillat ataasinnguamilluunniit. Suu, ukua ataatannguit marluk akissutaat torraasupput. Tassa meeqqat eqqarsaatigalugu kisianni aamma imminut puigussanngilaq taanna. Assut soorluluunniit nammineq aamma inernilereeraa qimakkusullugu. Suu. Tassami siunertaa ajunngikkaluarpoq ila meeqqanik pillugu. Kisianni ima eqqarsaatigilluaraanni immaqa ajorneruvoq taamaalioruni ila. Meeqqanik piinnarlugu pilluarnini inuulluni. Aamma anaana pingaartorujussuuvoq meeqqamik. Anaana pilluartariaqarpoq tassami. Oqarnianngikkaluarlunga ataatamigut pingaarneruvoq anaana. Kisianni meeqqamik anaana pingaartorujussuuvoq. Taava qimaannaruniuk immaqa pitsaaneruvoq. Taava nuannarisorujussuuara angunnguup oqarnera taava meeqqanut sunniuteqassanngillat ataasinnguamik. Meeqqat sikkugineqassanngillat. Uanga ilaatigut naapitaqartarpunga soorlu angajoqqaat qimannikut. Taava meeqqatik erligalugit ataataanut, tassami ataatartik ilageqqunagu immaqaluunniit nalligeqqusaarlutik taanna meeraalluni. Meeqqat namminneq qinernikuunngilaat inunngornissartik tassami. Taamaasillutik angajoqqaat sapinngisamik suleqatigiilluartariaqarput meeqqat eqqarsaatigalugit. Ja. Torrak. Arnaq 27-nik ukiulik apeqqutit oqaluuserereerlugu immaqa imatut inernilerparput. Taamatut misigivikkuit taavalu timivit angutaatit ajoralugu taava arlaannik ilumoortortaqarsimassaaq. Pingaaruteqarpoq aalajangissagukku qimassallugu meeqqat sakkuginnginnissaat taavalu oqaloqatigiilluarnissarsi pingaaruteqartorujussuuvoq. Kulturikkut kinaassuseq tassaavoq kinaassutsimik isiginninnerit assigiinngitsut arlalinnik isumaqatigiissutigineqarnerat. Nuummi aliikkusersuisartut isiginnaartitsisartut peqatigiiffiat Nunavummi Iglulimmi cirkusimik aliikkusersuisartut Arsikkut tikisissimavaat naggueqatitsinnik suleqateqarneq kulturikkut kinaassutsitsinnut tapiliuttutut isigigamikku. Taavanngaarluni, tamaanngaarluni, alianaattut assigiinngitsumik takunnartut, aamma assigiinngitsumik takunnarluni, aamma pinnguaqatigiilluni, qanoq ilioqattartagit assigiikkasakkaluarullutik assigiinngikkallutik. Taamanna katillugit qaujoqattautivaallernarnersoq. We learn about each other's. Jackie Qunnuup nunatsinnukarnermini assigiikkaluarluta assigiinngittarnerput nuannarinerarpaa immitsinnullu ilinniarfigisinnaanerput oqaatigalugu. Uagutsinnut pingaaruteqarpoq kulturip paarlaasseqatigiittarnissaq. Ilaannik, ilai uagut pigiunnaarsimasugut ukunani aallersinnaagatta. Once upon a time we burned bright, now all we ever seem to do. Inuinnaugatta. Taamannaalluni qangarsuusugut. We get closer. Naggueqatigiit inuit naapinneranni inoqatigiit qanillisarnerat Jackiep oqaatigaa. Tassa uanga misigisaqaanga, pisuunnguallattartut taava ukua akilinermiut suleqatigilersimasagut naapikkaangatsigit. Ataatsimuussuseqalertarpugut, kalaallit akilinermiullu soorlu ilaqutariiginnarluta. Angerraqquujigaluarlunga kisianni taamanna suli angerrarsertunga nunatsinni. Tamunngarlunga angerraqquujigaluarlunga. I feel like home, but at the same time being homesick. Jackiep nunatsinnukarnermini angerlartuusinini sulili angerlarsernini oqaatigaa. Pisariaqarpoq uagutsinnut kulturip paarlaasseqatigiinnermi, Tassami ingerlaavarnissaa pisariaqarsoraara ineriartorniassammat kulturerput. Apeqqutit pingajuat. Aappakoralu asalluta qimannikuuvugut isaasalerlugu qimatsitaalluta. Tamatta aappaqaratta naapeqqikkatta immitsinnut suli asanerput paasivarput. Kisiannili illoqarfeqatigiinnginnatta najorsinnaanata. Aappakumut asanninneq qanoq millisinneqarsinnaava? Asuinnaarneqarsinnaava? Tusassaavikkukku pitsaanerussava? Qanoq alloriaqqissinnaavunga? Aperivoq. Aappaqarpat massakkut tamarmik? Usuki. Qanoruna? Aappaqarnatik naapeqqissimasut. Aappaqarnatik. Okay. Taama suna ajornartorsiutaagami. Orninniarliu. Tassami. Asannilersoorsimaguni asaguniuk taava asavaa allaternaqaaq. Aamma naluarput sooq aappaqartitaajunnaarsimanersut sorpassuusinnaapput. Imaassinnaavoq ajortorujussuarmik pisoqarnikoq. Tassami. Asagut soormi misilikkunikku. Tassami. Suu. Immikkut sooq asajunnaarniarsarissavaa asaguni. Tassami. Tusartarunnaarluni. Uani apeqqutigivaa aappakkumut asanninneq millisinneqarsinnaava? Uummatit oqarfigisinnaanngilarput ila una asajunnaavoq. Immaqa qamuuna arlaatigut qaminniarsarisinnaavarput kisianni sumulluunniit sunaluunniit uummammioqarfigigaanni tassa qaminneqarsinnaanngilaq. Aappakkoq kukkorujussuartariaqassaaq asajunnaarneqassaanani. Soorlu allamorujusaatikkutsigu, soorlu ila uanga paaserusukkaluaqaara sooq qimattariaqarsimanersut. Imaassinnaavoq aamma naluara ila asuli. Attortittarsimaguni taanna arnaq. Immaqaluunniit arlaat taava arlaat immaqa angajoqqaaviit oqarfigisimagama, hej, qimattariaqarpusi. Taava taanna allarujunngorpoq ila. Ja. Aapparileqqissaguni peqqinnarpa. Kisianni una ajortoqanngippat uanga aapparileqqinniaritsi aamma ungasilluni imminut illoqarfeqatigiinngikkaluarluni aappariittoqarsinnaavoq siunissaqarunik ila. Ja. Ja, akissutisivugut. Tassa illit arnaq, asagukku, asavillugu qamanngaanniit, taava tassa go for it, ila taamatut maanngaanniit nipeqarpasippoq. Taava aporfiginagu, illoqarfeqatigiinngikkaluarlusi aappariissinnaavusi kimmernaq siunnersuutigineratut immaqa siunissaqaqatigiikkussi taanna ajornavianngitsoq. Taava kisianni nalunalaarpoq qimatsitaasimanersi, suminngaanniit aallaaveqarsimanersoq. Ajortorujussuusimappat taava soorunami eqqarsaqqilaartariaqassaasi aappariilivissanerlusi. Kisianni ajortoqarsimanngippat, tassa ajornavianngilaq. Asanninneq tassaneereersoq millisinniaannarnagu asanninneq atuinnarlugu pitsaanerummat. Torrak. Eqqaasitsissutigissavara illit suli SMS-ikkut apeqquteqarsinnaagavit taavalu nittartakkatsinnut imaluunniit Facebookikkut aamma mailikkut apeqquteqarsinnaavutit. SMS 1717-imut til apeqqutillu allallugu. Maaniittut qutsavigaassi, qujanarujussuaq. Qujan. Nuann. Qujan. Aajuna Laila. Laila ukiuni 13-ini pujortartarnikuulluni maanna pujortarunnaarniarpoq. Laila Ringsted Martinsen 28-nik ukiulik Kapisilinni peroriartorpoq ukiorpassuarnilu Nuummi najugaqarnikuulluni. Maanna allaffimmiutut ilinniarpoq sisamanillu ukiulimmik erneqarluni. Laila Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani pujortarunnaarnissamik siunnersuivik attavigereerlugu peqqinnissamut assistenti pujortarunnaarnermik siunnersuisussaq naapittussanngorpaa. Pekan qulaanut utaqqiinnassavat. Qujan. Pujortarunnaarusuppunga peqqissusera eqqarsaatiginerulerakku. Sygeplejerskimik iseruma neriuutigivara, paasitissagaanga. qanoq ilillunga pujortarunnaarniarnera piviusunngortinnerusinnaagit. Laila Ringsted Martinsen. Aallarteqqikkaangavit tassani, sooq aallarteqqittarpit? Ilagisakka, ilaquttakka immaqaluunniit tassami. Sumeeqatikka. Pujortarialeraangat usorullugit. Soorlu. Sanngiillisarnerit tassani. Qanittut pitsaanerusumik immineq nangariarsinnaaneri qanittut eqqarsaatigissavit taava taama ingerlatiinnassagukku pujortarunnaarnissaq. Maannakkut pujortarunnaarniarnera pimoorukkusunneruara. Taava oqaatigisara ataqqinerusariaqarpara. Imaat eqqarsaatigissagutsigu, uani pujortartarnitit ila arfiniliupput ullormut. Uanga pujortarunnaarnikuuvunga aamma kisianni aqqutaa soorunami pikkunarpoq. Taamaammat pitsaanerpaasarpoq ikiliartortillugit. Soorlu ullormut pingasuinnanngortillugit. Taava pitsaanerpaasarpoq imatut, soorlu pujortaguleraangavit eqqarsarlutit pujortariarusullutit. Taava kinguarteqqilaarlugu. Immaqa eqqarsaruit 5 minut. Utaqqisinnaavunga 5 minut. Taava immaqa aamma 5 minut qaangiupput. Immaqa utaqqeqqilaarsinnaavunga 5 minut. Pikkoreqaanga. Ila imminnut nersornissaq tassani pingaartupilussuaq aamma. Nikotiinat. Taakkua atorlugit inhalatori. Taava soorlu pujortareeruit tullissaa inhalatori. Taava tullissaa pujortarlutit. Taava tullissaa inhalatori. Soorlu taamaalillugu affaannanngortissinnaagakku aamma. Soorlu oqarutta immaqa sapaatip akunneri qaangiuppat. Taava aamma affaannanngorteqqissinnaagakku taamaalillugit. Ikiliartortillugit kigaatsumik. Una taanna nikotiinip pisiassaq. Uunga iluani ikeriarlugu. Taava cigarettitullu pujortarsinnaagakkit. Taava nikotiini pissavat. Taava taamaalillutit timit eqqississagami. Taava immaqa tullissaanimut taanna qanoq ingerlanerlutit paasilaariarlugu. Ila affaannanngortissimanerlugit. Anguniakkat tassani. Taava tullissaanimut takkukkuit qanoq ingerlanerlutit paasissavarput. Sungiukkuminaalaarpoq annikillisiniarnera. Taava qanoq pujortaguliinnarlunga misigilertarlunga silameereerlunga. Aalajangiivippunga pujortarunnaarniarlunga.